2023, jua sal 16 December te ami khan laga Commissioner of Police Dimapur, Kevithuto Sophe para auto rickshaw khan laga opor te identity display card ekta launch kura thakishe. Etu identity display card tu Niuland, Chumukedima aru Dimapur district te auto rickshaw kiman ase, etu tai khan laga, tai khan nimite ekta identity display card ekta launch kurina thakishe. Next month, that is March para etu auto rickshaw khan te etu identity display card tu check kurina shuru kurina jabole ase. Abi ami khan yate auto rickshaw khan driver khan nohoile malik khan ke bi etu laga opor te aware ase na nai, nohoile bi tai ready ase na nai, etu ekbar photo dibole. Etu identity display card tu apni banaise na bana nai? Bana nai da. Bana nai. Apni jane na najane etu la opor te? Oh, etu to jane. Etu information kote para dise apni ke? Information to SP thana para. SP thana na? To apni etia tak bana nai, ketia banabole bhabi ase? Banabole jaise, hoile bi kali koise next din jai ase. Etu, etia tu March 1 para etu identity card nabanai na biraile tu etu auto rickshaw tu seize kuribole koina ase, jane na najane etu la? देखिए, अभी ये SP card बना लिया ना, उसके बाद ये गाड़ी छोड़ देगा, फिर दूसरा पकड़ेगा, फिर बनाना पड़ेगा। इसका यही एक प्रॉब्लम है। Acha. और कोई बात नहीं। Etu auto laga identity card tu banaise na bana nai? Bana nai. Ketia banabole bhabi ase? Moi kali kare banabo. Etu etia tu mandatory ase koina jane na najane apni bi? Najane. DCP traffic laga office para jana banabole koi kena ase, aru etia tu etu compulsory Dimapur, Niuland aru Chumu te etu identity card paste kurina birabole mandatory banai na ase. To apni bi etu laga opor te eku idea jane na najane? Etu to moi huna hunise driver khan ke mari ase tate na. Acha. Auto para bhara loi ke jaile etu sisa te dikhile mari ase, to etu to gari to banai ke rakhibo. Hoi, checking te dikhabo. Hoi. Apni bi pare tak jaina banabi. Kile mane March 1 para kun auto rickshaw etu card na thakina birabo, etu khan la auto rickshaw tu impound kuribole ase. Hoi. Tate to Naga manu khan na auto driver parking kara basti basti te. Etu to mari ase driver khan ke. Moi huna hunise eneka. Kun para mari ase? Driver khan. Acha. Kile lagaise etu? Acha. Hoi, etu to ki laga rule ase, kile lagaise? Etu nimite koise ki moi bhi banabo lagibo, tai khan ke, etu para eneka kori ase. Apni bi identity display card tu banaise na bana nai? Nai sir, ami to bana nai, etu mahina te banai nai. Etu mahina te banai lobo. Matlab etu aha mahina te. Etu mahina to olop dikdar bosti para ahise na, hat khali ase. Etu olop adjust kori kena banai. Apni etu banabole laga information tu ketia paise aru kun para koise? Ami to news te saise. Acha. Nagaland. Acha. To etu laga opor te ketia jane laga ase? Ketia para jane laga ase? Ami to abhi 5 din hoise jana. Bosti para abhi 5 din hoise. Acha. Apni etu bi jane na nai, next month, March 1 para etu police khan, department khan etu checking kuribole ase. Etu to jani ase, etu para moi kagaz pati kori kena, turan banai kena chalo. To apni la etia kagaz khan thik ase na nai? Etia to kunba ekta duita olop fail ase, etu thik kori. Acha. Ekta duita fail thaka tu thik kori kena. Etu kagaz nathaka tu kiman sal para nohole kiman deri nathaki na ase? Etu besi nohoi, 6 mahina eneka thik ase. Moi age te koa nishina, etu auto rickshaw khan te etu identity display card tu Chumukedima, Niuland aru Dimapur district te kiman ase, etu khan te mandatory kuri kena ase. Etu identity display card tu DCP traffic office te jai kena avail kuribo paribo. Aru etu card tu kile banai ase koile tu for the safety of the public, especially women aru elderly manu khan karne. Nohole bi kitiaba auto rickshaw khan te etu chori khan hoi thake, etu khan track kuribole etu display card system tu etu introduce kuri kena ase. Department para next month, 1st March para etu display identity card tu check kuri kena jabo. Aru jodi etu display card tu auto rickshaw te nathakile tu etu auto rickshaw khan etu impound kuribole koi kena ase. Auto rickshaw driver khan hoile bi malik khan etu sai ase koile tu, aru apni khan bi display card tu nabanai na ase koile tu DCP traffic office te jai kena etu banabo paribo. Proper documents khan loi kena jai kena etu display card tu banabo paribo. Etu display card tu hoile tu auto rickshaw laga yate windshield te nohoile bi tai laga piche rear side te etu paste kuri kena etu chulabole etu koi kena ase. Aro etu introduce kura tu hoile tu gari laga proper documentation nohoile bi gari laga movement etu strictly sabole bi etu janai di kena ase. Sai thakibi Nagaland News Network for more news update. This is Computer Nongdi with video journalist Mo.